Saluton al ĉiuj, en Ivudia via Dio. Kaj hodiaŭ mi volas troli trolon kiu ekzistas en la Facebooka poliglota komunumo. Do unue mi devas doni al vi iom da historio pri ĉi tiu okazo. Do ni ĉiuj jam scias pri tiaj homoj, kiuj iel ne ŝatas Esperanton kaj tiam ŝatas simple diri malafablaĵojn, malpruvojn kaj tio plu pri la lingvo. Eĉ kiam ili scias sufiĉe multe pri la lingvo por scii, ke ili fakte erare parolas. Sed estas unu aparta homo, kiu ŝajnas ekzisti nur por diri stultaĵojn pri Esperanto. La nomo de ĉi tiu homo estas Olga, kaj mi kredas estas ino, kaj ŝi ĉiam estas en la poliglotaj grupoj en Facebooko, kaj ŝatas komenti ĉe ĉiu afiŝo, ĉiu mencio pri Esperanto kaj diri stultaĵojn, ekzemple, ne ekzistas denaskuloj de Esperanto. Kaj kiam aliaj esperantistoj afable prezentas filmojn kaj diras fakte ja estas, ŝi tiam ŝanĝas la temon kaj diras ne, ili ne estas denaskuloj, ĉar ne ekzistas Esperanto-lando. Kaj tiam aliaj homoj diras nu, se tio estus necesa por esti denaskulo, tio signifas ke vi ne povas esti denaskulo de la jida kaj tio plu kaj aliaj lingvoj. Kaj tiam ŝi simple daŭrigas ŝanĝi la temon kaj tiam estas bataloj inter ŝi kaj esperantistoj. Poste la esperantistoj simple rezignas kaj tiam la postan tagon denove ĉe alia afiŝo pri Esperanto ŝi diras la samajn stultaĵojn. Do mi simple volas kontraŭstari ĉi tiun stultulon per nia lingvo mem. Ofte homoj aŭ esperantistoj diras simple ignoru Ignoru tiajn homojn, ne manĝigu la trolon, sed mi estus unu el tiaj homoj, kiuj ŝatas troli aliajn trolojn. Do mi havas ideon, kaj vi ne devas partopreni en ĝi, sed mi ja estas Ivudia, do vi devas. Mia plano estas, ke ni kreu novan verbon en Esperanto, simple por ĉi tiu situacio. Kaj la nova verbo estas olgai, ĝi estas ne transitiva verbo, tio estas grava por la gramatikaj policistoj ĉi tie, kaj ĝi signifas diri sensencaĵon, kiam vi scias, ke ĝi ja estas sensencaĵo, kaj vi diras ĝin ĉiutage, senĉese, simple pro tio, ke vi ne ŝatas iun apartan grupon. Do mi precipe volas, ke vi ĉiuj, kiam vi vidas ĉi tiun stultulon, simple diru al aliaj esperantistoj sub la komento de ĉi tiu stultulo, li tre ŝatas olgai hodiaŭ. Kaj tiam vi povas fakte, se vi deziras, ligi vian komenton al mia filmeto. Kaj en la titolo de ĉi tiu filmeto mi mencios la homon, kaj mi volas, ke neniu fakte traduku ĉi tiun filmeton, ne aldonu subtekstojn al ĝi, ĉar mi volas, ke ĉi tiu homo sidu tie kaj pensu, kion la fek li diras pri mi, kaj kiel ĉiuj nun kreas verbon kaj ĝi iel signifas ion pri mi. Tio estas mia plano ĉiuokaze. Do tio estas ĉio. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo, krom se vi estas olgao. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn subtenantojn per Patreon. Donacu dolaron monate por certigi la estonton de ĉi tiu kanalo. Miaj ĝisnunaj donacantoj estas: Sarah, Jo, Miguel, Bad, Tommy, Aleks, Jake, Rafa, Chuck, Craig, Marvin, The Igor, Kuba, Jacob, JZ Knuckles, Shane, and Greg.